Zwee, dräi, Lumpi, du bass derbäi. Véier, fënnef, sechs, et kënnt elo keng Hex. Siwen, aacht, néng, wat soll dann haut an eiser Wonnerwallis sinn? Lumpi, 't ass e Kand, dat huet dir eppes gemoolt. Weess du, wat dat doten ass? Wat ass dat? Jo, 't ass en Igel, hues gesinn? Kuck emol, hei ass säi Gesiicht, seng Picken. An déi Geschicht vun haut huet eppes mat engem Igel ze dinn. Solle mer mol kucken, wou en ass, den Igel an der Geschicht? Sou gesäit en Igel aus, kuck emol. Ass dat däi neie Frënd? Wann eppes kënnt, da rullt e sech zesummen. An dësen Igel, deen huet esouguer en Numm. Dat ass den Arthur. Arthur, Arthur, wou wunns du dann? Ah sou, do ass nach eppes dran. Da komm mir kucken emol. Hei, pass du op den Arthur op. Oh, d'Emily an den Arthur vum Domiti de Pressensé. Déi Geschicht, déi kenne mer awer gutt, dann erzielen ech der déi. Dat ass d'Geschicht vum Emily, deem säi beschte Frënd, dat ass den Arthur. An haut de Moien ass hatt opgestanen an huet den Arthur net fonnt. Ech froe mech, wou deen higaangen ass. Hei, komm Lumpi, kuck emol. Ah, kuck mol, grousst Fragezeichen. Hatt freet sech, Wou ass den Arthur dann elo? An d'Emily kräischt, Oh mei, 't ass esou traureg. Bass du och esou traureg? Wou ass den Arthur? D'Emily kräischt. Hatt huet den Arthur gär. Hatt sicht ënnert sengem Bett an hatt fënnt. Seng schéi gréng a wäiss Ketten. Hatt kuckt hannert sengem Stull an hatt fënnt. D'Patt vu sengem Petzi. Oh, a wéi et de Schaf opmécht, do fënnt hatt. Dat klengt Buch mat de Geschichten an eng grouss gréng Strëmp. Mä wou ass den Arthur? D'Emily kräischt fuerchtbar staark. A ganz vill. Hatt schnäizt an dee grénge klengen Nueschnappech. Arthur! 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 Arthur, wou bass du dann? Komm, seet de Stefan, den Arthur ass vläicht am Gaart. Si kucken ënnert de Blummen an do fanne se eng Schleekefamill. Schleek am Haus, Schleek am Haus, streck deng 7 Hare raus. Schleek am Haus, Schleek am Haus, streck deng 7 Hare raus. Se kucke beim Pëtz an do fanne se eng Eidechsefamill. Si kucken an den Zaloten an do fanne se eng Igelfamill. Mä do ass jo den Arthur! Den Arthur ass do mat sengem Pappa, mat senger Mamma, senge Bridder a senge Schwësteren. D'Emily laacht. Hatt huet den Arthur erëmfonnt. Seng schéi gréng a wäiss Ketten, d'Patt vu sengem Bier, säi klengt Geschichtebuch an eng grouss gréng Strëmp. D'Emily ass immens frou. Du hues bestëmmt och schonn eng Kéier eppes verluer gehat, wat s de laang gesicht hues. Do waars de frou, wéi s de et erëmfonnt hues, gell? Mir héieren eis geschwënn erëm mat enger anerer Geschicht. Bis dohinner soen ech der Äddi.